Amen. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende 565 ayat 1 tamba 3 dohot ayat 4. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mulak ma sogot halak angka na pinalua ni Jahowa, jala mariaia ro tu Sion, jala halalas ni roha salelenglelengna di atas ulunasida, dapotan hilas dohot las ni rohanasida, alai maporus ma anggo arsak dohot hoihoi ni roha. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, marroha ama do Ho tu hami halak pardosa na dangol on. Ala ni i dilehon Ho do Anakmu na sasada i Tuhan Jesus Kristus, asa porsea hami jala dapotan hangoluan marhite sian Ibana. Na mangido ma hami nuaeng tu Ho. Suru ma Tondim na badia i tu rohanami, asa manahan hami sahat ro di ujungna di bagasan haporseaon na sintong, jala asa martua hami marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma na tarsurat di Mateus bindu 28 ayat 20. Laos ajari hamu ma nasida mangaradoti nasa hata naung hupatikkon tu hamu. Ai ida ma, sai na dongananku do hamu ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satongkin do hutadingkon ho, alai papungupunguonku ma ho muse marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni umurungku hutabunihon bohingku satongkin maradophon ho. Alai marhitehite denggan basa salelenglelengna asianku ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita. epistel di parpunguan bodari ujung taon on, i ma na tarsurat di 1 Samuel bindu 7, mamungka sian ayat 2 sahat ro di ayat 14. Dung i olat ni ari pangulonan dipoti i di Kiriat Jarim na nialaonna, arga 20 taon lelengna sai marsigudompong roha ni sandok Israel mangihuthon Jahowa. Jadi dipaholang halak Israel ma angka Baal dohot Astarot, jala sasada Jahowa dioloi nasida. Jadi marluhut ma nasida tu Mispa, jala ditahui aek, diusehon muse tu jolo ni Jahowa, jala marpuasa nasida sadarina i, angka ninna huhut disi: Nunga mardosa hami dompak Jahowa. Asa si Samuel do manguhum halak Israel di Mispa. Jadi ninna halak Israel ma tu si Samuel: Unang ma ho mansohot joujou tu Jahowa Debatanta mangondihon hami, asa dipalua hami sian tangan ni halak Palistim. Dung i uju mamelehon pelean situtungon i si Samuel, marrongoman ma ro halak Palistim laho marmusu dompak Israel. Alai mangkuling maronggur mansai gogo sadarina i dibahen Jahowa mangalo halak Palistim, gabe guntur nasida, laos talu maradophon Israel. Dung i dibuat si Samuel ma sada batu, jala dipatindang di holangholang ni Mispa dohot Sen, jala dibahen goarna Ebeneser, jala ninna do: Rasirasa nuaeng diurupi Jahowa do hita. Jadi mulak ma tu Israel huta angka na nilahang ni halak Palistim sian Israel, olat ni Ekron sahat ro di Gat, nang angka luat humaliang i dirampas Israel sian tangan ni halak Palistim. Gabe mardemak ma Israel tu halak Amori, i do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogo tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma ende pujipujian na sinuarahon ni Ina Debora, laos diuduti ma sian ama huria. Sunggul-sunggul, partangiangan taon baru keluarga pukul 00, husungguli hami ma tu hita saluhutna, asa sude ma hita keluarga patupahon partangiangan taon baru keluarga, i ma di ari Kamis, 1 Januari 2026, pukul 00 waktu Indonesia Barat. Acara taon baru keluarga boi ma tajalo dung simpul parpunguanta annon. Na paduahon, parmingguon taon baru. Di ari Kamis, 1 Januari 2026 manang marsogot, dipatupa hurianta do parmingguon taon baru, masuk pukul 10 waktu Indonesia Barat. Dung simpul parmingguon, tapatupa ma acara marsijalangan pasahathon selamat taon baru tu angka donganta. Renta ma hita mandohoti parmingguon i. Saonari sahat ma hita tu acara barita jujur taon na pinasahat ni amang uluan ni hurianta Ate Nababan, S.Th. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dohot dainang, songon i ma remaja dohot naposo bulung. Tapaihut-ihut ma barita jujur taon di hita di hurianta di taon 2025 on hujahahon hami, na marisihon statistik dohot berih HKBP Cimanggis taon 2025. Patujolo. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goarna na badia i. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. I do tama endehononta mangkamauliatehon denggan basa ni Debata Jahowa, na mamasumasu, mangaramoti, dohot na sumarihon angka na ringkot di ngolunta, marsasahalak, keluarga, nang huriana, sahat tu ujung ni taon 2025 on. Ndang hadodoan bagas ni asi ni rohana, ndang hadungdungan timbo ni sangkapna, ndang hasuhatan bidang ni holongna. Holongna i ma tagamon basabasahononna muse tu hita di na laho mamongoti taon 2026 on. Alai andorang so bongot hita tu taon 2026, manaili ma jolo hita satongkin tu pudi, tu angka partingkian naung tabolus dohot ulaon naung tahobasi, asa adong di hita pangarimangion mananda di angka hahurangan, hagaleon, lumobi halembaonta, dohot ragam ni pangalaho na mambaen ndang boi singkop tahobasi ulaon naung pinasahat ni Tuhan i tu hita di taon 2026 on marhite huriana, na marojahan tu orientasi pelayanan transformasi, khususna transformasi pelayan dan kelembagaan. Huhut mangeahi sada tona jamita bona taon sian Ompu Ephorus HKBP, gabe naposo haposan manang menjadi hamba yang dapat dipercaya. Domu tusi ma hupandar hami barita jujur taon on. Na parjolo statistik 2024. Di barita jujur taon di taon 2024 na salpu pinasahat do torop ni ruas ni hurianta godangna 601 kepala keluarga, dohot torop ni ruas 2.285 halak. I ma na hinobasan ni parhalado pandita dua halak, sintua 30 halak, calon sintua lima halak, na manghobasi 12 sektor. Nuaeng statistik taon 2025, marhite angka aktivitas parpindaon ni ruas ni hurianta na laho pinda dohot na ro pinda tu hurianta on. Songon i ruas na sorang, na monding, anak mangoli dohot boru muli, dohot pemekaran sektor. Gabe jumpang ma statistik ni hurianta 2025, torop ni kepala keluarga 597 keluarga, jala torop ni ruas 2.249 halak. I ma na hinobasan ni pandita dua halak, calon pandita sahalak, sintua 26 halak, calon sintua 12 halak, manghobasi 12 sektor. I ma kondisi ni statistik keanggotaan jemaat di hurianta. Nuaeng masuk ma hita tu panghobasion na umum. Parjolo i ma parmingguon. Torop ni ruas parminggu tarsurat do torus di tingting ni hurianta siganup minggu. Jala dapot hami ma rata-rata tingkat kehadiran 780 halak, sian torop ni ruas na magodang 1.999 halak, i ma ama, ina, remaja dohot naposo bulung. Sahat ma tu angka persentasena 39%. Adong do nian angka amang inang peningkatan sian taon 2024, sekitar 2%. Alai sungkun-sungkun roha, di dia ma nuaeng na 61% na i on. On ma na gabe tugas dan tanggung jawab anggiat tu joloan on, boi muse lam dasi pelayanan, boi diadu angka kegiatan-kegiatan pelayanan lam meningkat ma kehadiran di tonga-tonga ni hurianta. Na paduahon disi i ma partangiangan sektor. Nang pe secara umum tamba manang meningkat do kehadiran di partangiangan, alai ndang sahat dope tu angka na pinarsinta ni rohanta tujuan di bagasan taon 2025. Sian torop ni ruas ama dohot ina 1.036 halak, rata-rata kehadiran di partangiangan i ma holan 321 halak. Rata-rata hanya 34,4%. Jala tongtong do sai nihirim lam tu dengganna angka ulaon partangiangan di hurianta. Jala marsiadu ma hita, lumobi ma harentaon ni angka ama tu partangiangan. Na paduahon sian program parmingguon i ma parmingguon sikola minggu. Rata-rata kehadiran 114 halak, sian torop ni anakhon sikola minggunta 250 halak, ada sekitar 56% na hadir. Ndang adong pertambahan na signifikan di sikola minggu. Alai marhite naung saut tapatupa renovasi gedung sekolah minggu dohot perbaikan fasilitas baik AC, infokus, dohot marhite rencana pembentukan kepengurusan ni seksi sekolah minggu sian orang tua, sian natoras. Tarlumobi ma tu marpardomuan tu orientasi pelayanan 2026, transformasi iman, pengajaran iman di tengah keluarga. Tahirim do lam tu dengganna ma parmingguon sikola minggu tu taon 2026. Na mangihut pandidion na badia, ulaon na badia, dohot manghatindanghon haporseaon. Di bagasan sataon on tapatupa do dua hali pandidion na badia, tolu hali ulaon sakramen dan ulaon na badia, dohot na manghatindanghon haporseaon dua hali, sada ma i tu 41 halak na reguler dohot sahalak tu na marguru irreguler. Partumpolon dohot pamasumasuon. Tapatupa do pelayanan pitu hali partumpolon di bagasan sataon on, jala pamasumasuon tapatupa lima hali. Adong do manang na piga ruas ni hurianta na tarpasupasu dohot martumpol ndang di hurianta on. Alani na hupamasuk hami tuson pelayanan martumpol dohot pamasumasuon di hurianta on do. Nah. Na palimahon, parguru manghatindanghon haporseaon. Di taon on mardalan do tongtong pangajarion tu ianakhonta na naeng manghatindanghon haporseaon mamungka September 2025. Jadwal nasida masuk ari Sabtu tanggal jam 16 WIB, dohot ari Minggu jam 13 WIB. Jam 15 WIB. Panghobasion tu pensiun sintua di bagasan taon on tapatupa do opat, paborhathon opat halak sintua pensiun. Tapatupa ma i sahalak di tanggal 13 April, dung i tapatupa muse tolu halak di tanggal 24 Agustus 2025. Laos songon i ma na papituhon panghobasion tu na monding, mamungka sian Januari sahat tu Desember, tapatupa do pelayanan duka marhite angka ruasta na monding, toropna 12 halak di bagasan taon on. Na mangihut sermon parhalado dohot guru sikola minggu. Sermon guru sikola minggu dipatupa ganup ari Minggu pukul 12 WIB manang dung simpul parmingguon harian, hombar tu dos ni roha ni guru sikola minggu, paniroi dewan dohot pandita. Dung i sermon parhalado dipatupa ganup ari Kamis bodari mulai pukul 19, laos disi do ditangkasi jamita partangiangan, songon i ma parsagi ni ulaon panghobasion, angka informasi sian sektor, dewan, parartaon, sekretariat, bendahara, dohot informasi sian distrik pusat marhite uluan ni hurianta. Laos disi do angka amang inang ditotophon angka kebijakan-kebijakan, haputusan na laho secara teknis pasauthon angka program di tonga-tonga ni hurianta naung dihatai di rapot huria. Na pasiahon pelaksanaan program khusus tahun 2025. Na parjolo i ma pembentukan panitia pembangunan. Dipatupa ma pembentukan panitia pembangunan marhite rapot di ari Senin tanggal 17 Februari, jala pelantikanna tu ari Minggu tanggal 23 Februari di parmingguon pukul 10. Dung dilantik na paduahon panitia pembangunan, pintor dipatupa do sosialisasi, diuduti ma muse perencanaan pembangunan fisik, lelang proyek pembangunan gedung serbaguna i, sahat tu pelaksanaan pembangunan, i ma penyekatan dinding kedap suara sampai 80%, pengadaan infokus tolu unit, CCTV 16 channel, dohot perapian dinding lobi, dohot angka penunjang asa tung uli berengon gedung sikola minggu manang serbaguna dohot lobi. Na patoluhon pengadaan kendaraan manang sepeda motor. Mamungka Minggu 22 Juni, dipatupa do marhite tintin penggalangan dana pengadaan inventaris kendaraan sepeda motor pendeta. Disangkapi do boi dituhor dua unit sepeda motor i. Dana naung tarpapungu 29.575.000, jala nunga saut dituhor sada sepeda motor arga 20.150.000. Anggiat boi tu taon 2026 on boi muse tauduti laho pasauthon sada nai. Na mangihut perekrutan calon sintua. Di ari Minggu tanggal 4 Mei 2025 dipatandahon do lima halak ruas ni hurianta na rade gabe calon sintua, jala di Minggu tanggal 21 September dipatandahon do dua halak calon sintua, i ma Inang calon sintua Remmi boru Sitanggang sian sektor Philadelphia, Amang calon sintua Umbul Fikri Ependi Sianturi sian sektor Philadelphia, Amang calon sintua Saut Pahalatua Pandiangan sian sektor Sion, Amang calon sintua Janindo Hasiholan Sidauruk sian sektor Sion, Amang calon sintua Lambok Hamonangan Sitorus sian sektor Filipi, Amang calon sintua Limrot Sianturi sian sektor Korintus, dohot Amang calon sintua Henry Rudianto Simanjuntak sian sektor Kolose. Na palimahon panitia pesta gotilon dohot malam puji-pujian. Pelantikan panitia pesta gotilon dohot malam puji-pujian dipatupa jala marhite rapot parhalado ditugashon ma panitia patupa dua kegiatan. I ma malam puji-pujian na dohot penggalangan dana operasional gereja di tolu rayon, jala pesta gotilon dipatupa di ari Minggu tanggal 9 November 2025. Denggan do mardalan sude kegiatan i, jala marhite panghobasion ni panitia dipasahat do tu huria dana godangna 331.839.900 rupiah. Na paonomhon tim mediasi lahan parkir. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta ala di Minggu tanggal 24 Agustus, Tababangkit do tim mediasi lahan parkir na adong di seberang jalan jolo ni garejanta. Jala songon naung tabereng, denggan do dipatupa nasida perataan penataan lahan i. Mauliate ma di tim dohot sude hita ruas na manumpahisa. Poin pasampuluhon, mutasi pelayan. Na parjolo di Minggu tanggal 16 November 2025 dipatupa hurianta do paborhathon Pendeta Esron Bachtiar Tampubolon, Master Teologi, na pinda tugas gabe Pandita HKBP Resort Papua dohot mangojakhon Pandita Oloan Sitohang, S.Th., Master Psikologi, na pinda sian HKBP Kramat Jati. Laos songon i ma di tanggal 14 Desember 2025 dipatupa hurianta do acara patandahon calon pendeta Inguer Dirgahayu Sihotang, Sarjana Sains Teologia. Na pasampulusadahon, perayaan Natal. Denggan do mardalan angka perayaan Natal di bulan Desember on songon naung tapangkilalahon di pitu kegiatan Natal di tongatonga ni hurianta. Laos songon i do dipatupa di taon na salpu, songon i do di taon on dipatupa panitia do kegiatan Natal diakonia manopot ualu halak manang ualu keluarga ruas ni hurianta na di bagasan parsahiton. Dipatupa do di bagas nasida ibadah Natal di tanggal 29 Desember na salpu. Alai adong dope na tertading dua keluarga sipatupaon di bona ni taon on, anggiat ma mampangkorhon tu angka ruasta acara i, kegiatan i mangalehon semangat dohot motivasi malum sian angka parsahitonna. Na pasampuluduahon, pembinaan parhalado. Di ari Selasa, Senin, Selasa, 12, 13 Mei dipatupa do pembinaan parhalado maringanan di Wisma F. Lusser, Cisarua, Bogor. Denggan do mardalan, alai nihirim do naeng ma ingkon adong muse nian tindak lanjutna asa lam tarida parbue ni pembinaan i na berdampak tu pelayanan ni sude hami parhalado di tongatonga ni huria. Songon i ma nang pasampulutoluhon, dipatupa do di tingki pembinaan i dibentuk secara resmi punguan parhamaranggion parhalado na gabe media laho patuduhon hasadaon dohot kepedulian di tongatonga ni parhalado dohot keluarga. Romawi 4, Dewan Koinonia. Na parjolo, PA manang PHD kategorial. Denggan do mardalan sude angka kategorial di ganup seksi dohot punguan koor, mardalan do dohot denggan, jala sude do patupahon punguan PHD di tongatonga ni angka kategorial i di ganup seksi. Alai adong do sada na gabe pergumulan di onom bulan na parpudi tarida do penurunan ni kehadiran PA di kategorial ama, domu tusi porlu do adong evaluasi pelaksanaanna, jala hirim roha adong keterbukaan di angka punguan-punguan koor dohot pengurus asa lam denggan jala renta pelaksanaan ni PA i tu taon na naeng ro on. Secara umum nunga lam tarida disiplin waktu ni angka punguan mamulai PA dohot latihan koor tepat waktu. Alai tong ma khusus tu sude angka punguan koor ama, dao dope sian na hinirim ni roha taringot tu partingkian masuk laho PA dohot latihan koor. Program khusus tu kategorial na so terlaksana pabotohononnami do, i ma na parjolo perekrutan calon guru sikola minggu belum terlaksana. Laos songon i ma nang kunjungan gereja Ina Hanna dohot kunjungan gereja punguan Ina Ester, ndang mardalan dope. Romawi 5, Dewan Marturia, seksi musik. Mardalan do rekrutmen song leader, songon i rekrutmen organis baru, alai ndang mardalan dope pelatihan song leader dari pelatih profesional, laos songon i ma pengadaan peralatan penunjang tim musik belum sepenuhnya terrealisasi, dohot pelatihan soundman secara profesional ndang boi dope mardalan. Anggiat tu taon 2026 on boi muse diadu asa lam dasip sude angka pelayanan di sude tim musik. Na paduahon seksi sending, di bona ni taon 2025, mardalan do seksi sending manopot angka ruasta na so apala tarida di angka aktivitas parhuriaon, parmingguon dohot partangiangon. Alai ndang apala maksimal dope ala ni i, ala ni angka kesibukan ni angka anggota sending gabe ndang boi mardalan secara maksimal. Gotong royong kebersihan gereja na niaturhon ni seksi sending mardalan do dohot denggan. Jala kunjungan tu angka na marsahit menahun gabe digabung tu kegiatan aksi sosial panitia Natal umum. Na patoluhon sian Dewan Marturia i ma multimedia dan sound system. Pengadaan peralatan multimedia belum sepenuhnya terrealisasi. Alai anggo studi banding ni tim multimedia secara pribadi tu angka gereja-gereja na memiliki sistem multimedia na lebih bagus, borhat do nasida jala terlaksana do. Harapan kita di 2026 pelayanan multimedia semakin meningkat supaya jemaat dapat menikmati suasana alur ibadah yang mengalir dengan baik berkat panduan dari multimedia gereja kita. Na paonomhon, na paonomhon Dewan Diakonia. I ma na menangani ulaon parasinirohaon, diakonia sosial, kesehatan, pendidikan dohot kemasyarakatan. Na parjolo seksi diakonia sosial patupahon kunjungan kasih marhite kunjungan ni parhalado dohot anggota seksi sosial di sektor manang BPH, huhut pasahathon tali kasih di rumah sakit manang di bagas nasida. Na paduahon patupahon pangapulion tu ruas na marhabot ni roha, laos songon i pasahathon sosial hombar tu aturanna. Dohot pasahathon uang duka tu keluarga molo monding ruas ni hurianta. Laos songon i ma sosial sipalas roha tu na mabalu dohot yatim piatu. Seksi kesehatan, program na mardalan i ma simulasi cuci tangan dohot sikat gigi untuk sekolah minggu, dung i seminar bahaya gadget, alai pelayanan bakti kesehatan ndang mardalan dope di taon on. Seksi pendidikan, penghargaan anak berprestasi mulai tingkat SD sahat tu perguruan tinggi denggan do terlaksana, songon i ibadah dohot kelulusan nang seminar motivasi denggan do mardalan. Seksi kemasyarakatan, bekerja sama lintas lingkungan dohot membina hubungan kerja sama dohot masyarakat nang lembaga-lembaga di sekitar gereja, denggan do mardalan. Sada na so mardalan sian program ni kemasyarakatan i ma kerja sama dohot Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil. Asa boi nian di tingki masa pemberkatan nikah, laos disi ma ro Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil tu pencatatan nikah. Program distrik pusat dohot oikumene. HKBP Cimanggis selalu ambil bagian dalam setiap pelaksanaan kegiatan distrik dan pusat di tahun 2025. Jala tangkas do parsidohotonta dohot dukungan tu angka ulaon asing ni angka kegiatan kategorial. Isarana i mandohoti rapot pandita, sinode distrik, songon i ma nang paborhathon tu tingkat pusat, paborhathon pandita resort dohot pandita fungsional mandohoti rapot pandita, laos secara khusus ma tu mendukung sepenuhnya pelaksanaan sentralisasi kehilangan HKBP marhite na satia manongos 55% pelean ibadah naung niaturhon ni Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan HKBP. Na papituhon administrasi dohot kesekretariatan. Update database jemaat torus do mardalan angka amang inang. Alai domu tusi ma asa sude ma hita mangkoreksi dohot mangisi, memperbaiki data naung dibagihon parhaladonta di akhir ni Desember on. Termasuk ma haradeonta mangalehon nomor telepon manang WA dohot angka na haporluhon di hurianta asa boi marhite i do hupasahat hami secara menyeluruh ucapan selamat ulang tahun dohot selamat merayakan ulang tahun pernikahan. Songon i nang pembagian Jetro nunga mardalan denggan, anggiat boi lam terjangkau sude ruas ni hurianta marhite kehadiran ni parhalado di parsagi ni Jetro i. Pasahathon ulos 70 taon. Saut do tapatupa di bagasan taon on sebagai perdana pasahathon ulos hatuaon di umur 70 taon tu 26 halak ruas ni hurianta sian 32 na disangkapi hian sipasahaton mangihuthon database ni huria. Alai adong do na tong manjua dope jala adong ndang di tempat nasida. Gabe holan 26 do na tarpatupa. Parartaon dohot parhepengon. Na parjolo parartaon. Di taon on dipatupa parhalado parartaon do pasauthon angka program taon 2025, pemeliharaan perbaikan AC, pemeliharaan angka fasilitas baik pompa air, toilet, fasilitas penunjang lainnya, perbaikan rumah dinas, inventarisasi harta ni huria. Alai penomoran manang barcode inventaris belum berjalan. Ya, mudah-mudahan tahun 2026 nunga boi mardalan. Na paduahon parhepengon ni huria. Parhepengon ni hurianta tangkas do ditingtingkon ganup minggu. Jala di taon on nunga denggan mardalan audit na pinatupa ni tim audit huria. Alani i asa tangkas posisi parhepengonta di taon 2026 on, tabege ma dijahahon amang bendahara ni hurianta, laos hupasahat hami ma tingki tu amang sintua T. Siagian. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Tapaihut-ihut ma barita parhepengon ni hurianta naung diaudit ni tim audit ni hurianta na diketuai ni amang sintua R. Hasugian. Molo tung agak songon na leleng pe, sabar ma hita ate angka amang angka inang. Laporan pemasukan ni hurianta periode Januari sahat tu Desember 2025. Na parjolo pelean minggu. Pelean minggu di bagasan sataon on 173.493.460 rupiah. Dohot uraian, pelean pukul 7.30, 77.053.950 rupiah. Pukul 10, 50.576.175 rupiah. Di pukul 17, 21.664.135 ribu rupiah. Pelean sikola minggu, 24.199.200 rupiah. Pelean minggu di hari raya, 25.651.440 ribu rupiah. Dohot uraian, pelean di pukul 7.30 dohot di pukul 16, 9.747.675 rupiah. Di pukul 10 dohot di pukul 19, 12.564.765 rupiah. Di pukul 17, 2.543.400 rupiah. Pelean di sikola minggu, 795.600 rupiah. Na patoluhon, pelean partangiangan sektor, 34.490.525 rupiah. Pelean PA kategorial, 14.462.775 rupiah. Pelean partumpolon dohot pamasumasuon, 4.534.200 rupiah. Pelean keluarga di pukul 00, 4.910.850 rupiah. Pelean ulaon na badia, 5.328.675 rupiah. Pelean kasual, pelean buha-buha ijuk, partangiangan pasion, Natal, bona taon, mamasuhi jabu, syukuran dohot kunjungan aksi Natal, godangna 15.386.000 rupiah. Na pasiahon, pelean iuran bulanan, 19.401.250 rupiah. Pelean iuran taonan, 50.829.750 rupiah. Hamauliateon, 16.171.000 rupiah. Perpuluhan, 1.012.500 rupiah. Pesta tahunan, 331.839.900 rupiah. Diakoni sosial, 187.595.500 rupiah. Dohot uraian, iuran diakoni sosial, 126.755.000 rupiah. Amplop diakoni sosial, 52.980.500 rupiah. Hamauliateon tu diakoni sosial, 5.060.000 rupiah. Pengembalian dana diakoni sosial, 2.800.000 rupiah. 15, pelean amplop Natal, 41.601.000 rupiah. Pemasukan lain-lain, 44.910.643.000 rupiah. Dohot uraian, pengembalian atau sisa saldo kategorial tu huria, 11.340.500 rupiah. Bunga bank, 1.199.173 rupiah. Deposito, 1.360.970 rupiah. Kontribusi kebersihan Natal SMP Negeri 7 Depok, 600.000. Penjualan Bibel dohot buku ende, 4.360.000 rupiah. Sewa aula gereja, 22.650.000 rupiah. Tusuk bunga Natal SKM, 750.000 rupiah. Silua paduan suara Ina Naomi, 28 Deboskap, 2.500.000 rupiah. Pelean amplop pesta gotilon menyusul, 150.000 rupiah. Total pemasukan, 971.619.868 rupiah. Pengeluaran. Na parjolo, balanjo manang gaji. Gaji staf TU, 2.200.000 hali 12 bulan, 26.400.000 rupiah. Koster, 3.500.000 dihali 12 bulan, 42.000.000 rupiah. Transport, transport. Transport bendahara huria, 13.200.000 rupiah. Sekretaris, 12.600.000. Parartaon, 9.600.000 rupiah. Dewan Marturia, 7.200.000 rupiah. Dewan Koinonia, 7.200.000 rupiah. Dewan Diakonia, 7.200.000 rupiah. Pelayanan rapat pendeta fungsional, 21.271.000 rupiah. Parjamita manang kunjungan parjamita, 4 juta rupiah. Transport parhalado di partangiangan ibadah Minggu dan kunjungan-kunjungan selama 1 tahun, yang dibayarkan dalam 1 tahun, 43.225.000 rupiah. Tim verifikasi huria dan pusat, 4.500.000 rupiah. Pembekalan parhalado, 15 juta rupiah. Lain-lain, 500.000 rupiah. Total, 145.496.000 rupiah. Sipalas roha, total 89.130.000 rupiah. Dohot uraian. Sipalas roha parhalado, 31.200.000 rupiah. Sipalas roha calon parhalado, 6 juta rupiah. Song leader, 7.350.000 rupiah. Organis, ibadah Minggu, ibadah SKM, dohot pemusik naposo, 11.600.000 rupiah, pangajar koor 5 juta rupiah, multimedia 3 juta rupiah, guru sikola minggu 19.230.000 rupiah. Tunjangan TU manang THR TU 2.200.000 rupiah, THR koster 3.500.000 rupiah. Opathon, diakoni sosial 156.550.000 rupiah. Dohot uraian, ruas na marsahit 45.900.000 rupiah. Ruas na monding 49.750.000 rupiah. Tu mangapuli ruas natuatua ruas monding 7.500.000 rupiah. Undangan pangodi anak pamuli boru 2.400.000 rupiah. Program seksi pendidikan 22 juta rupiah. Seksi kesehatan 4 juta rupiah. Sosial tu na mabalu 24.400.000 rupiah. Tu anak yatim piatu 600.000 rupiah. Na palimahon, Dewan Koinonia, jumlah 140.125.000 rupiah. Tu ama huria 16 juta rupiah. Tu parompuan huria 22.100.000 rupiah. Lansia 2.400.000 rupiah. Remaja naposo dan pelajar sidi 29.500.000 rupiah. Transport guru sikola minggu dohot kegiatan-kegiatan sikola minggu 70.125.000 rupiah. Na paonomhon, Dewan Marturia 29.543.000 rupiah. Uraian na parjolo, tim multimedia 10.600.000 rupiah, operator musik dohot sound system 5.300.000 rupiah, tim musik Rena 2.400.000 rupiah, pengadaan inventaris gereja 11.243.000 rupiah. Na papituhon, parartaon manang dohot di perlengkapan gereja, total 34.424.560 rupiah. Dohot uraian, gas LPG 1.050.000 rupiah, perlengkapan dapur 1.312.060 rupiah, karet gelang, tisu, dan lain-lain 406.000 rupiah, gula, kopi, teh selama 1 tahun 5.607.000 rupiah, pembelian lampu gereja dan instalasi 3.350.000 rupiah, baterai wireless 695.000 rupiah. Laundry 70.000 rupiah, sewa kursi 400.000 rupiah, servis komputer dohot keyboard 7.829.500 rupiah, perbaikan gereja 8.360.000 rupiah, penambahan inventaris gereja 5.345.000 rupiah. Na paualuhon, kesekretariatan. Sekretariat, fotokopi acara 27.191.000 rupiah, pembelian ulos dohot bordir 9.150.000 rupiah, tinta printer 270.000 rupiah, buku folio ATK dohot angka cetak amplop 3.940.000 rupiah, total 40.551.000 rupiah. Listrik, air, internet, dan kebersihan gereja, total 53.043.500 rupiah. Na parjolo, listrik gereja, 43.329.500. Internet gereja, 5.364.000. Kebersihan aula gereja, 1.650.000 rupiah. Pengangkatan sampah, 2.700.000 rupiah. Pasampuluhon, listrik, air, internet, dan kebersihan rumah dinas pendeta fungsional. 10.592.600 rupiah. Dohot uraian listrik rumah dinas, 5.284.000 rupiah, PAM 1.351.000 rupiah, internet 2.577.600 rupiah, sampah 1.380.000 rupiah. Pajak inventaris huria. Na parjolo, pajak rumah dinas pendeta fungsional 401.000 rupiah, pajak progresif sepeda motor inventaris 175.000 rupiah. 12, konsumsi. Konsumsi 56.560.000 rupiah. Konsumsi makan, perpindahan, dohot konsumsi purnabakti parhalado dohot angka na asing 43.395.000 rupiah. Roti snack di hari-hari besar 10.800.000 rupiah. Air mineral 2.365.000 rupiah. Pasampulutoluhon, cenderamata parhalado pensiun dohot perpindahan pendeta 116.425.000 rupiah. Sagu hati 1.500.000 rupiah. Pasampululimahon, perjamuan kudus total 2.170.000 rupiah. Uraian roti perjamuan 260.000 rupiah, anggur perjamuan 1.910.000 rupiah. Distribusi tu distrik, konven distrik 1.050.000 rupiah, kegiatan distrik 28 Deposkap 12.213.500 rupiah. Tumpak tu pembangunan-pembangunan huria 2.500.000 rupiah. Keamanan gereja, Koramil dan Polsek 7.250.000 rupiah. Pembelian buku-buku, antara lain Alkitab, Bibel dohot buku ende dan blangko, 42.489.500 rupiah. Pengeluaran lain-lain 14.313.332 rupiah. Dohot uraian na parjolo, stiker barcode warta jemaat 198.000, pajak dan admin bank 545.332 rupiah, papan bunga turut berduka tu mertua Danramil 550.000 rupiah, kontribusi rapat pendeta Hatopan 1.900.000 rupiah, BPJS Kesehatan pendeta fungsional 1.200.000 rupiah, dana Natal umum 7.200.000 rupiah, biaya angkut untuk korban bencana alam Tapanuli 500.000 rupiah, ongkos perpindahan pendeta O. Sitohang, S.Th. 1.500.000 rupiah, sewa rumah pendeta, calon pendeta I.D. Sihotang 600.000 rupiah, upah perbaikan rumah dinas pendeta resort 120.000 rupiah. Total pengeluaran 1.024.902.992 rupiah. Saldo huria sampai dengan 28 Desember 2025, saldo awal 5 Januari 2025, 151.618.506 rupiah. Pemasukan warta Januari sampai dengan Desember, 971.619.868 rupiah. Pengeluaran 1.024.902.099.2 rupiah. Saldo akhir per 28 Desember 2025, 98.335.382 rupiah. Pembangunan, pemasukan untuk pembangunan huria 101.829.148 rupiah. Saldo awal 145.846.912 rupiah. Pengeluaran untuk pembangunan huria 100 juta rupiah, i ma na gabe dana awal pembangunan gedung sekolah minggu. Jadi saldo akhir pembangunan di huria Warta 28 Desember 2025, 147.676.060 rupiah, tamba deposit 100.000 rupiah. 100 juta rupiah. Sentralisasi 535.297.290 rupiah. Pelean amplop-amplop yang disalurkan. Na parjolo, pelean amplop resort 34.849.000 rupiah. Pelean tu bencana alam HKBP Pelabuhan Ratu 5.294.000 rupiah. Amplop pembangunan 37.585.000 rupiah. Amplop tu distrik 2.902.000 rupiah. Amplop pelayanan distrik 28 Boscap 2.705.500.000 rupiah. Amplop bencana alam Tapanuli 8.600.000 rupiah. Pengadaan tu multimedia sekolah minggu 8.500.000 rupiah. Dohot hamauliateon tu pembangunan gedung sekolah minggu 500.000 rupiah. Na mangihut bantuan na tajalo sian panitia Natal PGN untuk pembelian laptop sekolah minggu 12 juta rupiah. Pengadaan inventaris huria i ma na tapatupa di bagasan na sataon bolon on dohot jumlah 29.575.000 rupiah dohot pengadaan satu unit sepeda motor dengan harga 20.150.000 rupiah. Saldo pengadaan inventaris sepeda motor 9.425.000 rupiah. Songon i ma barita parhepengon na boi hupatupa-tupa hami di bagasan hurianta on di bagasan na sataon bolon on. Molo tung adong angka na hurang lobi di babaenannami di penyusunan ni barita parhepengon ni hurianta, marsianjuah hita, alai nunga tangkas diaudit oleh tim audit ni hurianta. Mauliate ma, Tuhanta ma na mamasu-masu. Pinasahat ma muse tu amang uluan. Di hamu angka damang dohot dainang, sian laporan keuangan i sasintongna signifikan do peningkatan keuangan ni hurianta di taon 2025 on. Alai laos saurdot ma mansai balga do angka pengeluaran, jala sada na paling berdampak i ma tingki paborhathon opat halak angka amang sintuanta na pensiun, na melebihi 100 juta lebih. Jala boi do tarida muse sian pencapaian ni pilihan sentralisasi i ma 55% naung tatongos ganup minggu tu kantor pusat, godangna 535.297.290 ribu rupiah. Na parpudi pasahaton nami do ia laporan pelaksanaan pembangunan renovasi gedung sekolah minggu manang serbaguna di rapot huria do jaloonta, ala torus dope berproses, jala gedung sekolah minggu manang serbaguna nuaeng naung selesai dibangun masih dalam masa retensi untuk semacam masih dalam pengawasan ni panitia dohot na mangulahon. Nah. Songon i ma damang dohot dainang hupasahat hami barita jujur taon di tingki on. Tauduti ma acara ni hurianta, saonari sahat ma tu na mandok hata, na parjolo sian ruas ni huria, ruas ina, i ma na niwakilon ni inang Nonia Tobing boru Simanjuntak. Shalom. Karena memang marpasir-masir marbahasa Bataknya, jadi mohon izin Amang Inang untuk berbahasa Indonesia di kesempatan ini. Izin di malam ini saya berdiri mewakili Ina Ruas ni HKBP Cimanggis untuk memberikan sedikit kata atau mandok hata di malam tahun baru ini. Yang terhormat Amang Pendeta Uluan ni HKBP Cimanggis, Amang Pendeta Athena Baban, yang terhormat Amang calon sintua, calon pendeta Ide Sihotang. Yang saya hormati Inang, Amang Sintua, dan calon sintua HKBP Cimanggis. Yang saya hormati dan cintai Amang Inang naposo dohot remaja ni HKBP Cimanggis. Di kesempatan ini, izinkan kami, ya, karena saya mewakili Ina Ruas ni HKBP Cimanggis, mengucapkan selamat Hari Natal 2025 untuk kita semuanya. Selamat Hari Natal. Di kesempatan ini juga kami mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh kerja keras pelayanan Amang Pendeta dan juga para sintua-sintua kami di HKBP Cimanggis ini. Semoga di tahun 2026 yang sebentar lagi kita akan jalani, pelayanan gereja HKBP Cimanggis ini semakin baik dan semakin maju. Kiranya Tuhan berkati. Dan kita semua juga sebagai jemaat HKBP Cimanggis semakin lagi dan semakin lagi giat untuk beribadah. Semoga Tuhan selalu menyertai dan memberkati kita semuanya. Kiranya mari kita menutup tahun 2025 ini dengan syukur, melepaskan beban yang berat, dan melangkah ke tahun 2026 yang baru dengan iman bahwa Tuhan yang sama, yaitu Tuhan Yesus Kristus, tetap memimpin kita semuanya. Sekali lagi saya ucapkan selamat Hari Natal 2025 dan selamat menyongsong tahun baru 2026. Tuhan Yesus berkati. Amin. Saonari sahat ma partingkian tu na mewakili ruas ama ni hurianta, pinasahat partingkian tu Amang S. Sinaga boru Manalu. Salom. Salom. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Parjolo mandok mauliate ma tu Tuhanta, ala di borngin on tongtong do hita diramoti, dilehon do hita hasehaton, boi hita marpungu songon manyambut ujung taon. Songon i nang di hamu amang pandeta Nababan Uluan dohot amang pandeta, calon amang pandeta Sihotang. Mauliate ma songon i nang amang sintua nami dohot inang sintua nami dohot calon sintua nami. Molo hupaihutihut mulai na mamungka Natal, tangkas do ida hami di halojaonmuna. Songon i di borngin on, tung ida hami do tangkas. Mauliate ma di hamuna amang dohot hamu inang, sian Tuhanta ma jalo hamu pasupasuna. Songon i di hamu amang dohot inang dongan sahuria. Di borngin on hita, tado hita laho manyambut taon baru, taon 2026. Jala dilehon Tuhanta do di hita hasehaton dohot las ni roha, boi hita marpungu di borngin on. Sai anggiat ma tu ke depan, boi hita dilehon Tuhanta hasehaton dohot angka las ni roha. Marilah kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, karena atas kasih dan pernyataannya kita bisa berkumpul pada malam ini menyambut ujung tahun, mau mandapothon taon 2026. Semoga di taon 2026 membawa damai sejahtera dan saling mengasihi antara satu sama lain. Dan hasehaton. Jadi mauliate ma, songon mangujungi hatangku, songon nidok ni natuatua ma, hau galagala ma na ninna, panjangkitan ni Zakkeus. Tu dia pe hita mangalangka amang inang, sai tongtong ma didongani Tuhan. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami, utusan ruas sian ama. Mauliate ma dipasahat hurianta tu amang Sinaga inang boru Manalu, naung pasahathon hata na uli na denggan mewakili ruas ama ni hurianta. Saonari sahat ma partingkian tu na mewakili sian saluhut parhalado ni hurianta, pinasahat partingkian tu inang Nonia Sihombing Sintua R boru Tampubolon. Syalom. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Na huhormati hami, amang pimpinan ni HKBP Cimanggis, amang pendeta Tasman Adolf Nababan, songon i nang calon pendeta Dirga Sihotang, jala na huhaholongi hami saluhutna ruas ni HKBP Cimanggis, amang, inang, songon i nang angka naposo bulung. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, boi dope hita marpungu di ujung ni taon on, di bagasan las ni roha na sian Tuhanta. Molo hupaihut-ihut hami nangkaning songon jujur taon, mansai las roha. Adong do perkembangan nang pe holan 2%. Holan 2%. Alai las ma rohanta disi amang. Anggiat ma tu taon na ro lam martamba-tamba di hita angka haringgason, boi muse tamba songon statistik ni hurianta angka na marminggu. Nangkaningan ruasta adong hampir 2000, 1999 halak. Alai na hadir holan 39% do. Sai anggiat ma tutu tu joloan on lam tu tambana. Jala na paduahon nangkin ala nga tapaihut-ihut songon parhepengon, mansai godang hubereng hami songon na marhusip-husip ate. Marhusip-husip ma bege angka parhepengon i. Songon i do angka amang angka inang. Nga jelas nangkin dibacahon songon bendahara ni hurianta. Ndang adong na lipe nanggo saotik. I do saluhutna angka pengeluaran dohot pemasukan nunga mansai denggan angka inang. Jadi tahalashon ma i, boi dope mardalan hurianta on di bagasan hadengganon. Songon i ma nang di angka haringgason, di angka parpunguan, anggiat ma tutu lam tu tambana. Cuman hanya sedikit tadi dari punguan ama, ada penurunan kehadiran. Ba, rap martangiang hita amang inang, asa anggiat angka amanta on lam tu ringgasna muse ate. Asa unang adong angka pergolak-golakan di hita, lam tu sadana hita saluhutna. Songon i nang di angka partangiangan pe, himbauan nami angka inang, angka amang, ringgas ma hita ro. Asa anggiat tutu Hurianta on lam tu majuna, lam tu dengganna muse hurianta on. Molo adong na hurang manang di angka parjamitaonnami sebagai sintua, mangido maaf hami angka inang, i do ra na boi tarbaennami yang terbaik. Tangiangkon hamu hami amang inang, asa anggiat lam tu pistarna hami laho pasahathon manang pararathon barita ni Tuhanta, hata ni Tuhanta tu hita saluhutna. Asa lam denggan tutu parjamitaonnami tu angka tingki na naeng ro. Lehon hamu di hami angka semangat, angka tangiang na gogo ma lehon hamu tu hami, asa margogo hami angka amang inang di na laho mandalanhon saluhut manang angka ulaon ni hurianta. Asa anggiat tutu di bagasan angka las ni roha hita mangula angka ulaonta. Jadi songon data na pinasahat ni angka sintua na terakhir on na di bulan Desember, taisi ma angka amang angka inang. Unang adong angka parungutunguton. Molo adong angka ulang tahun na sala manang na so kaluar ulang tahunna, tor sai martelepon do tu angka sintua. Ai na boha do hamu angka sintua i ninna. Jadi hami pe amang mambaen na terbaik do. Mambaen na terbaik do hami amang inang. Jadi mangido hami gomos, asa taisi ma inang denggan, marisi sude, unang adong na kosong, asa denggan kaluar manang ulang tahun pernikahan, ulang tahun kelahiran dohot angka ianakkonta saluhutna boi kaluar muse tu angka ulang tahunna be. I ma sahali nai dohononnami mansai gomos, asa taisi ma angka amang angka inang. Jadi selamat menyongsong tahun baru ma di hita saluhutna, anggiat ma tasalpuhon taon on di bagasan las ni roha, tasongsong ma taon 2026 lam tamba angka las ni rohanta. Mauliate. Mauliate ma di inang Nonia Sihombing sintua R. boru Tampubolon, naung pasahathon hata na uli na denggan tu saluhut ruas ni huria HKBP Cimanggis. Songon manambai apala otik tu hamu amanami dohot inanami dohot ianakkonnami sude naposo bulung ni hurianta nang angka anak sikola minggu, atas nama parhalado, pandita, sintua dohot calon sintua. Molo tung adong pangalangkanami, pamerengonnami na tu jolo tu pudi maradophon hamuna, boan hamu ma hami di tangiangmuna, anggiat tu ari na naeng ro boi dumenggan, lebih dumasip dope angka pelayanannami tu hamu saluhutna. Dohot sian unduk dohot serep ni roha hami mangido maaf. Angka na uli i ma tapareak di hamu amanami dohot inanami. I ma songon panimpuli sian hami saluhut parhalado. Saonari tauduti ma acaranta marende sian Kor NHKBP. Antong, tauduti ma muse acaranta, marende ma hita sian Buku Ende 753, ayat 1 dohot na mangihut, huhut ma dison tapapungu peleanta, pelean 1A dohot 1B. Taudoti ayat 2. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata, barita na uli di pangujungi ni taon 2025 on, i ma na tarsurat di surat 2 Tesalonika bindu 3 ayat 16 sahat ro di ayat 18. Damang dohot dainang, remaja naposo, tatangihon ma hata ni Tuhanta, hujaha ma di hita, songon on ma hatana disi. Alai manongtong jala mangimpas ma dame na dilehon Tuhan sipardame i tu hamuna. Didongani Tuhan i ma hamu sudena. On ma tabingku sian ahu si Paulus na sinurat ni tanganku. Songon i do somal tanda tanganku di nasa surathu. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus ma hamu sudena. I do sahatna. Adong dope ra sian hita, amang inang, na so marsitabian ari pesta dohot hami. Alani i selamat Natal ma di hita saluhutna. Adong do tahe? Adong dope ate, godang dope i. Adong do na baru mulak sian pangarantoan. Pangarantoan do na ate. Nunga masuk hita tu pangujungi ni taon 2025. Dan ibarat sebuah gedung, kita sudah ada tepat di pintu masuknya. Dan hanya tinggal beberapa jam, 3 jam lebih, ibarat akan melangkah, kita sudah dapat sensor pintu, kalau pintu itu punya sensor dan dia akan terbuka secara otomatis. Nah. I ma ngolunta angka amang inang, selalu ada dalam masa periode-periode yang hitungan 365 tahun, masuk lagi kepada lembaran yang baru, 365 tahun, masuk lagi ke lembaran yang baru. Dan bisa saja semua itu seperti satu rutinitas, seperti sebuah irama hidup yang tidak memiliki arti apa-apa kecuali selebrasi, petasan, lilin, kembang api, molo di huta meriam, meriam bambu, dan setelah itu kembali lagi ke habitat. Nah. Alani i tabereng ma jo angka damang dohot dainang. Hari-hari hidup kita ini adalah ibarat aliran sungai. Ada saatnya aliran itu tenang, berjalan mengalir begitu tenang. Tetapi ada saatnya aliran itu deras, bahkan bisa sampai menghanyutkan karena begitu besarnya gelombangnya. Kita telah melewati banyak kisah, banyak cerita dalam kehidupan kita. Kita sudah mengalami berbagai suka dan duka. Kita sudah menyaksikan bagaimana kabar di belahan bumi lain, menyaksikannya dalam visualisasi media tentang peristiwa-peristiwa di seluruh dunia ini. Kita sudah mengalami tantangan ekonomi. Kita sudah mengalami dan melihat betapa dahsyatnya bencana yang merusak, memporak-porandakan kehidupan manusia. Kita sudah menyaksikan kerusuhan-kerusuhan yang sering selalu diawali dengan dasar soal keadilan, keseimbangan ekonomi. Dan kita juga sudah mengalami adanya penolakan, baik secara kelompok maupun secara pribadi dalam dunia sosial kita. Dan terlebih lagi kita pasti ada mengalami pergumulan-pergumulan pribadi. Godang angka pergumulan na taadopi. Nah, terkadang amang inang memang bisa saja di antara kita jatuh kepada apatisme. Kehilangan pengharapan. Baik dalam kehidupan sehari-hari, baik dalam kehidupan bergereja, baik dalam hubungan keluarga antara istri dan suami, antara orang tua dan anak, dan berbagai persoalan, dan mungkin juga dengan orang-orang yang terlibat dalam interaksi sosial kita. Ada banyak yang kehilangan pengharapan dan akhirnya memilih tidak peduli lagi. I don't care. Tidak peduli dengan apa pun tentang keadaan. Ada yang memilih untuk tidak mau peduli dan kehilangan pengharapan dengan segala sesuatu, dan akhirnya masuk kepada hanya sebatas rutinitas. Nah, gabe sungkun-sungkun angka amang inang, sebelum masuk hita tu 2026, adong do hita na songon i, na kehilangan pengharapan? Nah, tidak usah dijawab dulu. Tapi kita lihat dulu secara detail apa ini kehilangan pengharapan ini. Aha do na mago pangkirimon on? Siapa tahu tanpa kita sadari juga, kita pun sebenarnya sudah ada di dalamnya, di dalam kehilangan pengharapan itu. Kita lihatlah yang tiga ini. Ada orang yang kehilangan pengharapan dan tidak peduli lagi, dan itu dipakai sebagai senjata, sebagai mekanisme untuk mempertahankan diri, self protection didokkon. Jadi dia ma i amang inang, bagi banyak orang, kehilangan pengharapan itu adalah cara untuk menghindari kekecewaan yang lebih dalam. Nga kecewa be ibana. Alai diproteksi ma dirina, asa unang lam bagas hansit ni roha on. Mungkin saja kita tidak sadari kita ada di situ. Jika kita tidak berharap apa-apa, ndang adong be tahirim tentang sesuatu, hanya sekedar rutinitas, maka tidak ada ekspektasi yang bisa dipatahkan oleh siapa pun. Ai boha ma na so marpangkirimon? Ndang nihirim be manang aha. Nga matras, mati rasa. Tapi dia melakukan aktivitas. Jadi ndang tarsegan ni manang aha be roha ni on, alai nga pas masuk ibana tu titik nadir paling, ya tidak mau tahu aja, udahlah. Olo do adong jolma songon i. Amang inang, secara psikologis boi do di tingki marsijalangan hita mulak gareja. Boi do tarboto jolma, sadar apa tidak sadar, dia itu sebenarnya sudah sedang masuk ke situ. Jadi stay cool, ate, boi be. Adong do songon i. Yang kedua, ada kelelahan emosional. Nah, ketika seseorang telah berkali-kali mencoba, mencoba dan gagal, maka otaknya secara alami mencoba menghemat energi dengan cara mematikan emosi tersebut. Jadi aktivitas bisa tetap dilakukan berjalan, tapi itu hanya sebatas inersia atau kebiasaan. Nga somal be, nga songon i. Marminggu pe nga somal be, nga songon i. Alai ndang adong be sesuatu na boi mengubah apa yang dalam pikirannya. Manang na minus, manang na surplus hepeng ni huria, ba songon i ma i. Pasonang ma. Alai nangkin hubereng ndang pola songon i hita. Tor reaktif do sude ate. Mauliate ma, sehat dope hita sude. Amin. Na porlu tong pendalaman do annon disi, pendalaman materi. Supaya akurat. Melalui angka barang-barang bukti dohot angka na asing, on do hape. Kita semua masih sehat. Nah. Tetapi kita lihat itu kelelahan emosional ini karena kalau dia berhenti total, justru itu akan mendatangkan persoalan baru, masalah baru dalam dirinya. Akhirnya, ya biasa saja. Tertawa pun tidak perlu, menangis pun tidak perlu ditampilkan. Memiliki reaksi pun dengan siapa pun tidak. Bahasa dok dingin ma. Dung i na patoluhon, adong do keputusasaan on na sebuah ketidakberdayaan yang dipelajari. Diparsiajari asa gale. Dan ini sebenarnya adalah konsep psikologi di mana seseorang merasa bahwa apa pun yang dilakukannya tidak akan mengubah keadaan. Manang aha iulahon ndang muba be inna roha. Songon na huceritahon nantoari sada ate amang inang, olo do. Ala so tartogihonna be ama i tu parmingguon. Ujungna balok ma songon i himpal. Asa be i. Asal ma isi. Hosana i. Nga mandosdos be songon i do. Simarunap-unap. Mereka terus bergerak, tapi hanya karena ada tuntutan hidupnya. Mangula ganup ari, ba alana tuntutan hidup do. Ndang adong tu jolo ekspektasina. Apalagi kita di awal tahun ini, kita nanti berbicara sebuah tujuan hidup. Ada resolusi, anggo imana ndang marlaku i. I do nangkaningan i mandosdos do sude. Jadi molo ro pe petasan na gogo ndang pola tarsonggot be on. Nga hohom be songon i. On do na gabe sungkun-sungkun, atik beha do adong di hita songon i amang inang. Mudah-mudahan ndang adong. Tetapi di penghujung tahun ini, ada kelegaan yang Tuhan tawarkan bagi kita. Tepat di momen-momen akhir. Siapa tahu kita bukan dari antara yang tiga sebagai bukti bahwa ada orang yang sudah kehilangan pengharapan dalam hidupnya. Tapi mungkin dengan pergumulan-pergumulan lain, termasuk hal-hal yang selalu kita mintakan kepada Tuhan tapi belum dijawab. Di akhir tahun ini, di jam-jam dan menit terakhir ini, ada tawaran doa berkat. Doa berkat penutup tahun ini yang begitu indah dari firman Tuhan. Dan tentunya kiranya menyemangati kita untuk terus berjalan, menjalani kehidupan, tetapi tidak dalam koridor tidak berpengharapan. Melainkan orang-orang yang selalu punya ekspektasi yang nanti akan gagal, akan terus mencoba. Satu kali gagal, dua kali mencoba, dan terus mencoba, dan terus mencoba untuk segala sesuatu, termasuk doa-doa yang dinaikkannya kepada Tuhan. Alani tajaha ma jo ayat 16 amang inang, bahasa Indonesiana i ma tajaha asa sude mangantusi, ya. Tuhan menyertai kamu sekalian. Kita dianugerahkan damai sejahtera, yaitu damai sejahtera Allah yang terus-menerus, continue. Tidak hanya sekali beri, tetapi terus-menerus hadir. Entah kita mau mengawali tahun atau sedang mau mengakhiri tahun, dalam masa 365 hari itu, terus-menerus Tuhan memberikan. Dan itu yang ditawarkan di akhir tahun ini, supaya ketika nanti kita melaksanakan ibadah di rumah kita masing-masing, kita mengingat bahwa kita sudah diawali dan diantarkan dengan sebuah kasih karunia atau damai sejahtera yang terus-menerus. Itu akan berlangsung dalam segala hal. Damai atau Eirene, ya. Adong do margoar si Iren di hita? Iren, Eirene Dame. Dia akan datang, dan itu berasal dari Tuhan, dan pasti tidak memiliki kadaluarsa. Ndang songon kambang loyang taon baru i, tanggal 10 nga malempen be, ndang boi be allangon. Dohot kue bolu, tolu ari nga be, unang be diallang be i. Alai anggo asi ni roha dohot dame na nilehon ni Debata, dia tidak memiliki masa kadaluarsa, dia akan terus ada. Entah hati kita sedang masuk, sudah mulai masuk kepada kehilangan pengharapan, Dia ada menawarkan damai sejahtera bagimu. Kasih karunia Allah bersama-sama dengan kamu. Dia tidak akan pernah habis dan tidak akan pernah menipis. Sekalipun mungkin dalam tahun 2025 kita belum sampai kepada apa yang kita impikan. Dan mungkin dalam 2025 kita sudah mulai masuk zona kehilangan pengharapan atau perubahan hidup. Dia datang menawarkan bahwa Tuhan akan selalu hadir dengan damai sejahtera dalam segala hal. Baik dalam keluarga kita. Atik be adong dope na so na maol mardame di tonga-tonga ni keluarga. Tuhan menghadirkan itu untuk mengingatkan bagaimana untuk menikmati tahun 2026 dengan damai sejahtera. Amin. Amin. Mungkin juga soal kesehatan kita. Mungkin juga soal kehidupan ekonomi kita, mungkin juga kekhawatiran kita tentang tahun 2026 yang akan datang. Siapa tahu juga bagi orang-orang yang sering selalu berpikir ke depan, justru yang muncul dalam pikiran masa depannya adalah kekhawatiran. Di situ ditawarkan damai sejahtera. Dan ketika kita sampai mengalami momen-momen sulit, mari kita selalu berorientasi kepada apa yang Tuhan berikan tentang damai sejahtera. Jadi ketika kita mengalami masa sulit, kita harus percaya, bukankah tangan Tuhan ada di sana bersama-sama dengan kita tahun lalu? Bukankah Dia yang menyertai kita memasuki sampai mengakhiri sampai tanggal 31 Desember ini? Sekalipun mungkin berbagai hal masih selalu mengganggu dan mengusik kita soal kehidupan kita dan hal-hal yang kita dambakan. Kemudian amang inang, dalam iman kepada Yesus Kristus, tahun 2025 telah kita awali dengan kasih karunia. Dan hari ini pun akan menutupnya juga dengan kasih karunia. Sampai kepada kita masuk ke tahun 2026. Jadi harus kita pastikan dengan iman kita bahwa kasih karunia Tuhan itu akan cukup menghapus air mata kita, kepedihan hati kita oleh karena berbagai hal di tahun 2025. Dan Dia juga cukup untuk memberi kita kekuatan untuk mencoba dan mencoba lagi. Tentang apa yang kita harapkan sebagai keinginan, kerinduan untuk mengubah kehidupan. Jadi maka sambil menantikan detik-detik pergantian tahun ini, saya mengundang kita amang inang untuk mengingat tiga hal ini. Yang pertama, soal bagaimana kita mau melepaskan, release, melepaskan segala yang akhirnya mengusik karunia itu. Melepaskan dendam. Salah satu kekuatan terbesar untuk menghancurkan manusia adalah dendamnya. Boi tabayangkon, molo sada sogo roha niba tu jolma, molo boi tarpasiding ba mauliate. Molo sajabu, molo lobi sian 10, molo lobi sian 100. Ai adong do jolma dendam tu samarga ate. Tung na so pangkulingi marga on ninna, alai unang ma marga na baba-baba. Rugi. Itu akan menjadi penyakit dan lebih pahit dari kanker yang merusak hatinya, sehingga dia akan kehilangan momen-momen penting dalam kehidupannya. Release, lepaskan. Lepaskan kekecewaan. Apa yang membuat kita kecewa di tahun 2025, lepaskan itu. Sebab ada kasih karunia yang menjamin bahwa Tuhan berkuasa mengubah itu, mengubah kekecewaan kita, mengubah segala sesuatu dendam. Dan bahkan juga kita harus berusaha move on dari kegagalan kita. Kaum muda ada yang gagal bercinta, diputuskan, unang bereng hamu angka inaya, udah hamu. Naposo do. Ada yang gagal? Tidak ada yang mengaku ya. Baik. Tapi siapa tahu move on lah dari sana. Karena apa? Ada kasih karunia yang Tuhan tawarkan hari ini. Ai boha, terlalu sayang seorang pemuda kepada perempuan dan akhirnya harus putus di tengah jalan do. Move on. Berarti na salah mencintai do ho. Cintai yang lain. Kalau belum dapat, cintai orang tuamu terus-menerus. Sampai dia mendoakan supaya kita menemukan seseorang yang benar-benar mencintai kita. Move on. Unang idokkon terlalu sulit melupakanmu, tor ibaen muse, ibaen di Instagramna. Molo di Facebook ibaen taon na ro dipaingot muse. Kenangan Anda tahun lalu. Akhirnya semakin gagal, semakin tidak bisa bergerak, maka kita harus move on. Ada kekecewaan tentang kegagalan-kegagalan yang terjadi tahun 2025. Ada kegagalan usaha mungkin. Unang i tor didok, ah, hira na so boi be tong nama songon-songon i. Tidak. Karena hari-hari kita seiring dengan berkat-berkat Tuhan yang baru, dengan kasih karunia-Nya akan hadir bagi orang yang tetap semangat dalam iman dan berpengharapan Tuhan akan mengubah kehidupannya. Asalkan kita tadi jangan sampai jatuh kepada tiga hal yang tanpa sadar itu adalah sebagai bukti dari kehilangan pengharapan kita. Jadi lepaskan itu di kaki Yesus. Dokkon Tuhan, nga gagal ahu tahun 2025. Alai pos do rohangku 2025 on ingkon berhasil do ahu baenonmu. Ajari ma ahu patupahon na dumenggan. Jala ajari ahu mangihuthon lomo ni roham marhite angka na huparsinta i. Supaya kita mengalami itu dengan kasih karunia-Nya, menerima hal-hal baik. Maka yang kedua adalah celebrate atau syukuri kehidupanmu sekarang. Ingkon mandok mauliate do hita tu ngolunta saonari. Kita harus menjadi orang-orang yang bersyukur. Kalau kita hitung-hitung terlalu banyak hal yang membuat kita kecewa, tapi bersyukurlah. Batas mana kita harus bersyukur? Apakah harus dengan untung yang besar? Ataukah dengan daftar keberhasilan-keberhasilan? Atau dengan berbagai prestasi dunia yang bisa kita hadirkan? Ndang na bersyukur goarna. Na so marminggu dohot na so Kristen pe las do rohana molo maruntung ibana, i do kan? Ba pola gabe Kristen hita anggo holan tingki maruntung do marlas ni roha. Tidak usah menjadi orang Kristen kalau hanya saat-saat beruntung, saat berhasil, saat sukses, saat kaya, baru bersyukur. Tapi orang Kristen adalah orang yang bersyukur dalam kehidupannya sekarang entah bagaimanapun. Mandok mauliate do hamu angka inang, molo diingot hamu angka amanta. Bah, mauliate alusi, nga bahaya on. Bersyukur memiliki dan tidak memiliki. Bersyukur. Angka amang, bersyukur do hamu. Ah, matur. Alai na mabiar do i gotil annon ra. Oh, tidak, tidak, bukan. Kita harus bersyukur. Ai boha do be do bersyukur amang, na jugulan amanta. Bersyukur daripada tidak punya. Anak-anak gadis bersyukur pacarnya tidak terlalu ganteng, bersyukur. Ai so na boi hagantengon i mambaen hita mangan ate. Dung i gabe so laku ma annon angka na roa-roa on. Hami on. Apapun keadaan kita sekarang, syukuri. Dan molo didokkon mensyukuri on, celebrate ninna, rayakan itu. Unang didok ma mauliate ma di Tuhan i, nang pe molo inna. Ah, berarti. Syukuri. Ndang boi mulak taon on tu huta, bersyukur, harus bersyukur. Hami pe ndang boi mulak. Annon turlelionmu do hami molo mulak hami. Tidak bisa ke mana-mana, bersyukur, bersyukur. Apapun keadaan kita bersyukur, celebrate it. Rayakan itu sebagai anugerah. Maka kita diajak untuk jangan hanya melihat ke atas. Pandanglah ke bawah. Karena kerikil kecil yang ada di bawah bisa saja menjatuhkan kita. Karena kalau kita selalu memandang, ibarat hamu di Facebook i, beuh, tu bali puang halak on tabona inna, ndang tabo isi, yakin ma hamu. Untabo do ison. I do baen na ison hita kan? I do da. Tu luar negeri halak i pan mardalani. Tabo nai halak i. Silakan mereka rayakan itu. Tapi yang kita alami sekarang ini adalah sesuatu yang pas menurut ukuran Tuhan untuk kita rayakan. Jadi rayakan kehidupan. Las ma rohanta angka amang inang da mangujungi taon on. I do, las ma rohanta. Ndang adong jolma na bebas sian penderitaan dohot persoalan, tung beha pe ulina, gantengna, morana, timbo pangkatna, ndang adong i. Mauliate ma i Tuhan, saonari ahu songon on. Ai boha ma amang pandita, ai nga rematikon. Martua ma adong dope patmu. Daripada so adong pat, i ma rasa syukur i. Pasti tor mengkelamu. Adong hansintonon. Ini menjadi hal yang berharga. Kita dimampukan oleh kasih karunia itu untuk bersyukur. Menselebrasikan kehidupan kita karena Tuhan masih berbaik hati. Jadi ucapkan syukur untuk damai sejahtera yang tetap ada meskipun keadaan tidak selalu ideal menurut kita. Dan meskipun ekspektasi kita berbeda dengan kenyataan. Karena yakin di sana ada Tuhan yang bekerja memberikan. Nang paganjangku ate na tapatoluhon ma. 3 jam nai nian. Tajaha ma jo ayat 18 amang inang, rap ma hita manjaha. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus ma hamu sudena. Kasih karunia Yesus Kristus Tuhan kita menyertai kamu sekalian. On ma na parpudi angka amang inang na patoluhon. Ketika kita sudah mulai tadi sampai kepada rasa syukur itu, menselebrasikan kehidupan, maka kita sekarang diajak untuk melangkah. Unang lalap holan na selebrasi ate. Tapi melangkah. Kita harus yakinkan hati kita di tahun 2026 bahwa kasih karunia yang mengantarkan kita sampai hari ini adalah juga yang akan hadir setiap saat dan terus selalu tersedia dan pasti lebih dari cukup untuk kita. Dan kasih karunia itu tidak akan pernah dialihkan sepanjang kita tetap fokus kepada Tuhan. Ndang hea ipapinda Debata asi ni rohana na tu hita i, molo torus do hita marsihohot porsea tu Ibana dohot marpanghirimon. Kecuali ndang marpanghirimon be hita. Adong amang inang hea di huta marpinahan. Jadi dung adong ma bantuan diakonia tu sada huta marpinahan ma, i do kan. Dilehon ma pinahan bergulir. Ndang holan sapi adong bergulir. Dipasahat ma. Jadi piara hamu ma on denggan. Ise annon na denggan pinahanna, dilehon do hadiah. Jadi tor adong do sada punguan ina, punguan ina do on, adong punguan ina dison tahe. Tor dijalo imana pinahan on, dung i tor martangiang imana. Alai ndang ipature ingananna. Ndang ipature inganan ni pinahan on. Itamba-tamba ma songon i di hau kopi. Di batang ni pohon kopi. Alai ringgas do ibana martangiang, ndang iparrohahon pinahanna on. Ba marniang ma tong. Lak marniang, lak marsahit. Tiba saatna dipangido pertanggungjawaban. Ai nga mate. Hape adong do na sada, ndang pola torus ibana martangiang, martangiang do nian. Alai sambil martangiang, ipature imana handangna. Apa yang kita kerjakan itu, mari kita doakan dengan fokus tadi sebagai buah dari kita percaya kasih karunia itu. Supaya kalau Tuhan melihat kita dapat dipercaya dengan apa yang sedang kita pegang saat ini, yang kita miliki, maka Dia akan memberikan lebih besar lagi untuk tahun depan. Amin. Molo nga dilehon hita berkat, percayakan dengan doa dan menjadi haposan. Tu angka ianakhon, gabe angka ama ina haposan hita. Perkembangan zaman ini sudah begitu luar biasa merusak kita. Iboto hamu do tahe barita i Medan, seorang anak putri berumur 12 tahun membunuh mamanya saat tidur. Wah, luar biasa, holan alana ihapus do game online na sian handphonena. Mari menjadi orang tua yang menghargai anugerah. Bagi yang belum memiliki, mari menjadi orang yang dipercaya dengan iman dan berdoa terus dan berusaha supaya kelak Tuhan akan menganugerahkannya, buah hati di tengah keluarga. Amin. Kita menjadi orang yang dipercaya. Anak-anak juga, kamu dipercayakan memiliki orang tua. Mari hargai, hormati orang tua itu sebagai saat ini adalah momen yang baik untuk memberikan apresiasi kepada mereka. Memang agak berbeda do angka dakdanak nuaeng. Ndang holan maol mangan dohot maol minum ate. Lomo rohana holan na i kamar. Hape na jolo i holan dibege, ro natuatua i buka pintu manletek, tor kaluar do sude. Sian sanasarna be. Tor jongjong. Ada zamannya orang tua juga dilayani dengan baik. Ada yang mengambil minumnya. Anggo nuaeng on, barang tarhirim hita. Tapi apakah itu harus kita gelisahkan? Daong. Tapi setiap orang dituntut untuk masuk kepada tadi, melangkah, melangkah, sehingga apa yang akan kita capai itu bersama-sama akan kita alami sebagai karya Tuhan. Di bagasan pos ni roha ma angka amang inang hita. Kita tidak tahu tahun 2026. Satu hal yang kita tahu, kasih karunia Tuhan tersedia bagi kita. Rade asi ni roha di hita saluhutna. Amin. Mauliate Tuhan. Tung uli do hataMi manungguli haporseaonnami. Manungguli haporseaonnami di na laho mangujungi taon 2025 on. Di naung pinaradem asi ni rohaM tu hami manipat sataon on. Jala borngin on tongtong disoarahon Ho na rade do tongtong i ale Tuhan tu taon 2026 na naeng sibongotannami. Jumolo asi ma rohaM di hami, loas hami bongot tu taon 2026 di bagasan hahipason ni daging dohot tondi. Jala padao sian hami apatisme, kehilangan pengharapan, molo godang angka na sorat, adong angka kegagalan-kegagalan, adong angka na mengecewakan di taon 2025. Tuhan, ajari hami, ndang pola dohot i boanonnami. Alai asi ni rohaMi ma mangajar hami mangalangka, asa jaloonnami na ummarga i sian Ho. I ma parbue ni holong ni rohaM, asi ni rohaM sipangkeonnami mandalani taon 2026. Urupi ma nang hami saluhutna, huriaM HKBP Cimanggis on, di ngolu parhuriaon, marsasahalak, songon i di tonga ni keluarga. Asa tongtong mangasahon i, mangasahon asi ni rohaMi bongotannami. Taon 2026, huhut mangkalashon saluhut angka denggan basa na nilehonMu. Mauliate ale Tuhan, pahiras ma rohanami mulak, jala ia dung jumpang tingki na annon bongotannami taon 2026. Sai sungguli hami be, pahehe hami sian podomannami be, laho marsinggang marsomba mandok mauliate di denggan ni basaM marhite angka partangiangan keluarga. Laos disi ma ajari hami Tuhan, masisalpuan di angka na humurang, masisesaan dosa, masianjuan, lumobi masitangiangan, asa pir tondinami mandalani taon 2026. Mangasahon Kristus Jesus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita sian nomor 221, laos di tingki na marende on ma hita pasahathon peleanta. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jala jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Horas ma di hita saluhutna. Husungguli hami ma asa tabuat annon acara ibadah keluarga pukul 00, sian amang parhalado pe boi do dijalo, tapatupa ma i di bagasan las ni roha annon. Songon i ma hupasahat hami, mauliate. Sipata ni luha porsea. Tuhan Yesus memberkati, selamat tahun baru.